Ijongwe ngabomvu intetho kaMongameli Cyril Ramaphosa nanjengoko eli lijongene neengxaki ezidla umzi nezifana nezinga eliphezulu lentswela-ngqesho ingakumbi kubantu abatsha nolwaphulo-mthetho. Ikomishoni yamalungelo oluntu ifuna urhulumente abhengeze ingxubakaxaka yamanzi njengentlekele nanjengoko abahlali baseRhawutini besajongene nengxaki yokushokoxeka kwamanzi. Umphandi kwigunya-bantu lophando elizimeleyo eliphanda izenzo ezigwenxa zamapolisa e-IPID uphawule ngezigrogriso awazifumanayo ngethuba wayephanda ukuziphatha kwamagosa enkonzo yesipolisa. Singibuse emakhaya ukanandambi ndodwa ndama nophumza sikhumba noyitolikiyo ulwimi lwesandla. Namhlanje uMongameli Cyril Ramaphosa uza kwenza intetho ngobume besizwe nalapha aza kuqwalasela inkqubela phambili karhulumente kwizibhambathiso wayezenze kunyaka ophelileyo ngelixa eza kujonga imingeni ekhoyo ze athi thaca izicwangciso zikarhulumente zokufunqula ilizwe kulo nyaka, kanti ke uluntu lweli lulindele lukhulu kule ntetho kaMongameli. Njengoko uMongameli Cyril Ramaphosa eza kwenza intetho yobume besizwe namhlanje, kukho ukungaxoli ngakubemi boMzantsi Afrika, abahlali baseNyanga iKapa kwindawo yogoba ityholo nababhujelwa ngabantwana emva kokoyela emngxunyeni bathi oko bebehlele ethembeni iminyaka emihlanu lokwakhelwa izindlu bafuduswe kule ndawo. Kunokuba izinto zitshintshe ziyazi ba west, abantwana bethu basajampa le ndlela babuye bazodlala kule ndawo and siyagula kakhulu ngoba everyday funeka sijonge apho abantwana bethu batshabela khona. Akekho ugovernment osenzela nto. Unzima. Njengokuba urhulumente wayezila wathembisa, bazange ndimbone mna upresident ngemini wayelapha wayethembisile ke izithembiso abazikhuphayo, but zakufika sekusweni yesinye ngoba kaloku sisahleli kule ndawo kwakuthiwe funeka sisukile kule ndawo singabantu bokuqala ususwa noba izindlu ziphuma kweyiphi indawo, but asikasuki. Nakubeni kunjalo, izimvo ziyabethabethana ngakwiinkokheli malunga nokokuba urhulumente weli uyaqhwalela. Bambi bakholelwa okokuba urhulumente sele ihambe indima ebonakalayo ukuphucula eli lizwe noxa isekho imingeni ahlangabezana nayo. Some few years back, the concern was around issues of energy, which government had attended to by, among other things, also having a minister directly, related to addressing that energy security issue. Inkokheli ye-ATM epalamente uVuyo Zungula uthi abemi beli lizwe balilahlela ithemba ngakurhulumente, utsho egxeka ulawulo lukaMongameli Cyril Ramaphosa athe alubonakalisi kukhathalela abemi belizwe lakhe. If we can talk about crime, when he took over, 57 people were murdered every day. Now there's mass murders every second or third week. We're hearing about mass murders. Kambe abaququzeleli bathi baliqule baligangatha kwiholo yesixeko yaseKapa ukulungiselela lo msitho, kananjalo ngomhla we-17 ne-18 kuza kubanjwa ingxoxo-mpikiswano ehlaba amadlala kwintetho kaMongameli. Nanjengoko uMongameli Cyril Ramaphosa kulindeleke ukuba enze intetho yakhe yobume besizwe kwisithuba esingangeeyure ezimbini ukusuka ngoku, omnye wemiba otshisa ibunzi kwizigidi ngezigidi zabemi beli kumba wentswela-ngqesho. Abantu abazizigidi ezisibhozo kweli abaphangeli kwaye uninzi lwabo ngabantu abatsha abafundileyo nabagcakamela ilanga nezidanga zabo. I graduated ke ngethemba lokuthi ngizothola something after uqeda ukufunda, then help la ekhaya. Angazi unyaka wesingakule ngicabanga no 6 years ngaqeda. Our most grave and most pressing challenge is youth unemployment. Eso silumkiso sakhutshwa ngumongameli weli kwiminyaka esibhozo eyadlulayo, kodwa kunanamhla oku izinga lokunqongophala kwemisebenzi liyakhula endaweni yokuba lehle. Sithetha nje ngokweenkcukacha zeziko leenkcukacha-manani bayi-8 million abantu abangaphangeliyo kweli, kwaye uninzi ngabantu abatsha. Ngaphaya kwaloo manani ngabantu esele bephelelwe lithemba.
I graduated ke ngethemba lokuthi ngizothola something after ukuqeda ukufunda then help la ekhaya nesimo nje njoba singekho right kwase nakhona benethemba ekhaya lokuthi no after ngiqeda ukufunda kuzoba khona umehluko noshintsho. Bengenza i-nature conservation, diploma in nature conservation. So ngayenza ke angazi unyaka wesingakule ngicabanga ukuthi ngino 6 years ngaqeda. Ngizama uku-applya akulungi. Kwabanye ke sele iminyaka benqonqoza bekhangela umsebenzi kwaye ngoku sele bephelelwe nalithemba. So it's been 17 years overall, ever since I've been looking for a job without luck. Even our younger brothers and sisters, when you tell them, hurry, go to a university, get a degree so that you can get a good job, they tell you, here's our sister. She graduated way back. Where's the job? Bambi bathi izingxungxo zethutyana ezithi zize norhulumente ziyawenza umehluko kodwa nangona kunjalo azisiswe isisombululo. I think uyazama because ezilalini ziba khona ii-programs ezithile, bakhona imisebenzi ethile efikayo. But ufumaniseke ukubana abantu abafumanayo andiyazi ayingobantu efanele bamhlawumbi bayadizeva kuyifumana le nto. Kucace nakuthathatha ke ukuba intswelangqesho yintlekele enkulu kweli kwaye uluntu luza kube luthe ntsho amehlo kamabonakude ngelilindele isisombululo kule ngxaki yentswelangqesho. Ngoku siqhagamshelana ngqo nentatheli yethu yeli jelo uVuyo Mvoko esepalamente eKapa. Vuyo, urhulumente welu uchitha izigidi kulo msitho wentetho kamongameli yobume besizwe kwaye abanye bayagxeka oku njengoko abemi beli bejongene nemingeni eliqela nefana nokunqongophala kwamanzi. Ingaba lo rhulumente usabonwa njengorhulumente obeka imfuno zabantu phambili nokhathalayo? Lisa, ndiyathemba okokuba uzawukwazi ukundiva. Kukho umoya apha ophazamisayo kube kukho nale ntsholo ilapha ngasemva yeband ye-Navy ezama ukubana abantu noko mabonwabe ukuya kwela xesha lokuqala kwentetho kamongameli. Kodwa ke nanjengoko besenisitshilo nanjengoko abantu sesike sathetha nabo ukuza kulo mhla sebetshilo, kulindeleke ukuba umongameli athethe ngeengxaki ezidla umzi ezifana ke namanzi angekhoyo, ezifana nokungabikho kwemisebenzi, nezifana neengxaki ezihlangabezene nabantu abaphila kwiindawo ngeendawo ezikude apho imisebenzi ikhona. Yonke ke loo nto leyo kulindeleke ukuba umongameli agqale kwezo zinto. Wakhumbula kananjalo okokubana kukho neekomishoni nee-ad hoc committee zasepalamente ezikhoyo nezihlangabezene neengxaki ezendeleyo, ecaca into yobana amapolisa akweli lizwe, ecaca into yobana ulwaphulo-mthetho lwenzeka lusenziwa kwizigaba ezithile ngamapolisa la bekumele ubana ngawo anqanda izinto ezimbi zenzeke. Yonke ke loo nto leyo kulindeleke ukuba umongameli athethe ngazo. Kodwa ke abantu bayatsho okokubana kwesi sibhozo seminyaka umongameli ebephethe zininzi izinto azithembisileyo endingabandakanya phantsi kwazo imisebenzi emininzi engaphaya kwe-2 million esingakhange ke sibe siyifumene. Bathi ke abaphathiswa bakhe zininzi iingxaki ezibangele kokubana ezo zinto zingenzeki. Abantwana bezikolo bafuna ukufunda kodwa abafumani mathuba. Nabo bawafumeneyo amathuba okuya kwiiyunivesithi nakwiiteknikoni zeli bathi bawuphuma bangayifumani le misebenzi. Abantu bayathemba ke okokubana lawuthi lawufika elo lixa lika-7 ngale njikalanga intsimbi yesi-7 nalapho umongameli eza kube ekunika intetho yakhe, zonke ezi zinto abe ngabe mhlawumbi uzihlangabezile okanye ukuba ngaba akazihlangabezanga atsho okokubana uza kuzihlangabeza nini njani. Bayathemba abantu okokubana uyakwenza njalo. Vuyo, nanjengoko sewutshilo uba kudala umongameli bamba intetho yobume besizwe, ingaba zeziphi izinto angazingomba ngazo sifuba?
ndinengxaki yokuva kahle Lisa, kodwa ndingathi kubaphathiswa bakhe esike sadlana indlebe namhlanje imini le yonke bayathembisa okokubana ezi zinto zibizwa okanye zikhankanywa luluntu zokuba umongameli agqale kuzo, bayathembisa okokuba uzawuya kanye kuloo ndawo ifele ithole, uzawuthetha ezi zinto abantu balindele okokubana athethe ngazo. Asazi ke nokuba kuzaba njalo na, ngoba ke nanjengoba bendisitsho kule minyaka edlulileyo uthembisile umongameli kakhulu, kodwa kwanzima okokubana azifezekise izithembiso zabo. Abantu bayathemba ke okokubana kwesi isihlandlo akusayi kuba njalo. Ukuxhuma kwamanani entswela-ngqesho kulutsha adala inkxalabo emandla kuquka noxinzelelo kubafundi beedyunivesithi zeli. Abanye bathi balindele ukuva ukuba ingaba uza kuthini umyalezo kamongameli Cyril Ramaphosa nanjengoko ngokuhlwanje eza kuthi enze intetho yakhe yobume besizwe. Intatheli elijelo uLiye Mavumisa usenzelele ngxelo. Nanjengoko umongameli welizwe uMzantsi Afrika umnumzana Cyril Ramaphosa kulindeleke ukuba athulule intetho yakhe yobume besizwe namhlanje ngentsimbi yesixhenxe, abafundi bamaziko aphakamileyo nenomsila bathi balindele lukhulu kumongameli namhlanje, ngakumbi kwintetho yakhe, nalapho bethemba okokuba uzawutakanca kwimiba edlumzi kambe kubo njengabafundi bezikolo zamaziko aphakamileyo nabo ke bakwizikolo zamaziko emfundo enomsila kuMzantsi Afrika. Sihleli kwakunye nabo ke namhlanje abanye babo ukuze nabo bakhe baphefumle ngalo mbono okokuba mhlawumbi balindele into yokokuba umongameli achaphazele imiba ethini na. Nkosi kakhulu ngexesha lakho mnumzana. Ngicela usichazele into yokokubana njengoko sisiya kwisona namhlanje wena ufuna ukuva ntoni kumongameli uCyril Ramaphosa? Ngibingelele. Engifisa ukuzwa namhlanje kumongameli amagama sesikhathele wona siyintsha, into esiyifunayo it's more than izenzo, sifuna ukubona i-action on the ground. Sikhathele amagama kwiminyaka edlulile ubelokele esinikeza isona speech efanayo yonke leminyaka le edlulile ekhuluma ngamathuba omsebenzi lawo esingawatholi. For wena mnumzana, mhlawumbi ungathi umongameli kwintetho zakhe zangaphambili ukhe wachaphazela imiba nina enicinga into yoba njengabantu abatsha ingakumbi abangabafundi kumaziko aphakamileyo yiyo ezawukwazi ukugxotha ikateziko nezawuzama ukulungisa iziphene abathe bazenza ngaphambili? Nabulela ngethuba. No, the president has touched on the issues ngaphambili, kodwa andinelisanga ncam with indlela addressing ngayo. Umzekelo, we have an issue of employability of graduates esiphuma kwamasimo aphezulu emfundo. Umntwana uyakwazi ugraduate but still angafumani imisebenzi. This is a very serious problem in our nation. I really hope xa i-addressa kule game uzo-addressa abe on the ground azame ukulungisa ezi issues. Usivele nawe ke mbukeli ngabo ke ngabanye babafundi bedyunivesithi Walter Sisulu besitsho bedakanca kokuba banqwenela kokuba umongameli uCyril Ramaphosa namhlanje xa ezawubethulula loo ntetho yakhe yobume besizwe angachaphazela nemiba ke kambe ethande ukugxila kakhulu kubo ingakumbi kwezi dyunivesithi zoMzantsi Afrika, phakathi kwazo ke umbanoko encinga into kokuba ngumcelimngeni kubo ophambili ngumba we-NSFAS, imali inkxaso ke kambe yaloo mali leyo bathi bayifumane, nabathi bakhala ngokuba kumaxesha amaninzi ayithi ibe kanti ifika kwangethuba bambi abanye abayifumani kwaphela. Luza kube luluqilima ukhuseleko ngokuhlwanje xa umongameli Cyril Ramaphosa esenza intetho yakhe yobume besizwe. Umphathiswa wamapolisa olibambela umnumzana Firoz Katralia uhlabi ikhwelo kumagosa enkonzo yesipolisa ukuba awenze ngokugqibeleleyo umsebenzi wawo uqinisekisa ukuba yonke into ihamba ngendlela. The State of the Nation address demands the highest level of preparedness and professionalism. It is an event of major national importance, involving all our government leaders, dignitaries, the media, and thousands of South Africans who look to us for assurance that their safety is guaranteed. Your deployment is not just a routine assignment. It is an important opportunity for you to demonstrate the valuable service
you provide on behalf of the people of this country. Umphathiswa wamanzi nogutyulo uPhemi Majodina uthi urhulumente ubile somo uqinisekisa ukuba inkqubo yonkinkishwa kwamanzi buyele esiqhelweni kwiingingqi zaseRhawutini nezichatshazelwe kakhulu yingxaki yamanzi ngecawe. Ukanti ikomishoni yamalungelo oluntu ifuna urhulumente abhengeze le ngxubakaxaka yamanzi njengentlekele. Sele kulixesha elide bekhala ngengxaki yamanzi abahlali bephondo laseRhawutini. This intervention will need to look at the old infrastructure, must address the leakages because there is a huge amount of water that is lost, not being used by anyone, but water that is being lost. We will have to concentrate on those areas, but also the issue of illegal connections, because once connections are done illegally, they are not done properly and they affect the system. That is the whole scenario that we will be looking at under this program of intervening to our metros. Ukanti umphathiswa wamanzi nogutyulo uPhemi Majodina uthi ingxaki ziziseko zamanzi ezinqongopheleyo ezibangela le ngxaki yamanzi kweli phondo. We want to urge our communities to work with City of Johannesburg, to work with Joburg Water as we are trying to restore the entire system, that they must get water as they used to. But in the meantime, we want to request each and everyone that has water to use that water sparingly. Umphathiswa ukwathi benza unako ukuze amanzi abuye kule mpelaveki. We have put ourselves a time frame that on Sunday we expect that we'll be standing at 90% in terms of all the reservoirs. But our technical teams will be meeting, will be going out and check the reservoirs that are picking up very slow. Zizixeko eziliqela ezingenamanzi kwiphondo laseRhawutini. Kakhulu ke mamqwathi nomamzangwa ezindabeni ndiyakubulisa mbukele ekhaya ndikwamkeleke kwiqonga lam lemozulu mna bethuna ngegama ke ndikuthabile ndiyinzwakazi yasebathenjini mvaje ngokubanzi masiphawuleni ke bethuna nantsi kaloku ke imo yezulu leyo ke emzontsundu ekhaya siyasijonga ngokubanzi ke siqwathela kaloku iziganeko mvanje kumzantsi Afrika ngokubanzi kuyawuphawula ke nawe apha ekhaya baxhaphaka kakhulu kubekela iziganeko ezibika kakhulu zokuxhaphaka kokusibekela uqatha kwezulu khona imvula nentutumo mpela kulo lonke futhi elaphoyo lapha yakho Free State gamala ke pha kumazantsi futhi napha kwincam yalo Welcome umzekelo pha kwasekuseni futhi bevuswa ngamaqondo okutshisa phaya phansi ngo-18 degrees babuye ke ngomso ngorhatya bavale basoka usuku futhi sele kumyoli phana kwakusibekele kuba ngabandi ngo-26 degrees ngokubandi masijonge ndibukele ekhaya kaloku amaqondo akho okutshisa ke aphansi naphezulu sisoleke iphondo lokuqala eliphalo ephondweni lasempuma koloni ngamandla ke mbukelo ekhaya futhi kwiindawo ezininzi ezithanda ukuzinza ke kumantla nentshona yalo lonke nje lapho ndawo kaloku ezifana phaya koBurgersdorp ngexesha lasekuseni futhi qaba ngamafumpela phaya zezo ziganeko zontshizane ngo-14 degrees kanti ke zebenje nje futhi kwelaphondo laphaya eFree State ngamandla mbukelo wamke futhi kumantla ke nentshona yalo lonke futhi laphondo phako Welcome futhi kwakusasa ngomso bevuka ngo-18 degrees babuye ke emva kwedilanga ngomso balusongo usuku futhi kunetha ngo-26 degrees kanti ke imozulu yenje nje phaya ephondweni mbukelo wam laphaya entshona koloni impela mzontsundu ke futhi ke kumantla namazantsi xabeko laphondo lonke laphaya entshona koloni phako George kwasekuseni futhi zozo ziganeko zezontshizane ezithe gqa yonke lantsasa ngelashumi nesibhozo kanti ke benjenje kwiphondo laphaya mbukeli eNorthern Cape ngamandla ke futhi ke kumantla olaphondo kaloku indawo ezininzi phaya koKoromani kwasekuseni futhi abikiwe lamathuba ezomvula nendudumo ekuseni ngo-19 degrees kanti ke ze baphile ngolu hlobo phaya ephondweni laphaya eNorthern Cape ngamandla ke kwintshona namazantsi laphondo kwindawo ezininzi phaya koTaung ekuseni ngo-18 degrees nakuzo zonke nje zonke ezikufuphi laphondo komso kanti benjenje futhi ke ephondweni laphaya eRhawutini apho sikhoyo thina ngawo lo mzuzu mpela ke kumdlunkulu
kakhulu lapho ndawo kaloku ezifana napha koPretoria ekuseni ngomso bevuswa ziziganeko sentshizane sithe xhaxhe yonke lantsasa ngo-19 degrees ibukele ekhaya nyuka nam ngokubanzi sijonge phaya ephondweni bethuna lapha kaloku eLimpopo ngamandla futhi ke kumazantsi nentshona lapho ndawo ezifana napha koThabazimbi ekuseni futhi kuyafefa yonke lantsasa ngo-18 degrees kanti ke baphila ngolu hlobo phaya ephondweni lasempumalanga ngamaleka kwintshona futhi namantla lapho napha koMilberg ekuseni ngomso kusibekele kakhulu phaya ngo-16 degrees napha kosikhukhuza futhi kumantla kunganetha nje yonke lantsasa vume ekhaya ndivala ndisoke imozulu ngephondo lokugqibela phaya KwaZulu-Natal ngamandla ke emzontsini kumazantsi nombindi wephondo phaya eThekwini ekuseni iziganeko sentshizane sithe xhaxhe yonke lantsasa ngo-24 degrees kuyanetha eKokstad ekuseni ngomso mbukele ekhaya mna ndithele kangaka xezele miyoli kamnandi mawethu.